rush till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Hi guys, bienvenue encore sur channel nou. Comment nous bébé mieux? Je dis la guys, ça m'a de la famille pour toute petite vidéo pour nous. Vidéo je dis à son petit vlog, OK? Guys, je nous kawe à moi kay maman. OK? So ça été mon qui derrière la cap manger. Manger le bébé, t'allez ma pour vous. So guys, si nous venons sur channel là, moi dis bienvenue rete dans famille, on pas pour regret, même qui était là avec nous déjà. Qui toujours là cap partager pour nous, me dit nous merci en pile, moi nous en pile, nous connaissons nous en pile, OK? So guys, yeah, depuis hier moi kay maman, il était vendredi. Moi kay maman, so on fait semaine, longue semaine, l'école, ti moun yo fatigue. So, semaine en week-end ça me vient kay maman vinn font ti relax. OK, I take me tout tourner kay maman parce que hey, me geta lever là, me jeune manger, geta fait. Me jeune spaghetti geta fait pour ti moun yo. Ti moun yo lever, pas mêlem. Le la crier, pas mêlem. Moi grand goût, pas mêlem. So ça me fait la kay moi. Gade donner bac à maman parce que gade gauche, gade plat spaghetti ti moun yo geta manger. Mba konan aider ça. OK. So, yeah guys, yeah, je dis on ba un bel petit vlog. Par contre ça me pour me faire pendant toute journée mais c'est pas un petit vlog, un bel petit vlog, OK. So, yeah, j'aime dire nous jeudi samedi. Yeah. On a un petit vlog là guys, on a commencé à passer, OK. Et là bien passé là, tout le monde a bien passé, moi je vais manger spaghetti. Ça c'est spaghetti monsieur Etienne. Ça c'est spaghetti monsieur Nora. Say hi Nora. Hi. Nora dit hi. C'est spaghetti monsieur Liam. Say hi baby. Hi. Oh. Okay guys, so tu me as mangé là, moi je vais manger, OK. Et tu vas dire mon hi. Hi. Comment ça c'est? Okay guys, so yeah, it's a petit vlog là, bébé mieux. Ça c'est spaghetti pam guys. OK. So, on devrait mettre ketchup pour ti moun, on devrait mettre pour yo. OK. Ça c'est spaghetti pam. Va manger là. Va manger. Guys, on t'a dormi, so qu'on y a là. Levé, si moun yo dehors y a joué. Dès que je suis sorti, par contre, si je suis sorti, si je suis sorti, c'est une toilette là-bas, elle est là, mon chéri. Elle met le bobo. Oui. Guys, qu'on a me prêt à manger zabouka à pain, OK? Oui, bon pain haïtien, guys. Ouh, regardez. Si c'est pas Jésus qui voit, si c'est pas bon Dieu qui voit, mais Jésus-Christ qui voit là, regardez.
M'bajin pe sa bon la ka la. M'bajin pe haïtien sa bon la ka. Ok? So m'bal bien frappé là. Et puis qu'on la haïtien. Qu'on la couronne. Good morning, guys. Bonjour. Okay, guys, so aujourd'hui à son lot juillet, guys. So yeah, hier m'pas de fin recorder pour nous. So m'étais déjà fatigué, guys. So yeah, aujourd'hui me dit, bon me lever avec Tires vlog là pour me finir Tires vlog là pour nous. OK? Jeudi dimanche, je nous carrément fait lever. Kounia mwen pral benye pour m'ka sorti parce que jeudi amè pour me sorti. Yes. Mwen pour me sorti jeudi, mal fait cheveux. M'a mettre pli yeux moins. Yeah, m'a mettre petit pli yeux, fait cheveux. La bagay toujours. Besoin ti fait maquillage, non, l'autre bagay. Mwen obligé à acheter ça me besoin yo là parce que store ici yo m'pa gen store ici bon la kala, m'konne qui prime pas gen store ici prime pour la kala. So ça me besoin ça, là me besoin pomper haïtien yo, me besoin chocolat, l'autre petit bagay besoin pas gen, m'pa joindre yo bon la kala, m'pa chercher store haïtien tout. Même ta gen pas gen prime. So ça qui là, bon ka maman là m'a tout al shopping, OK, pour m'acheter petit bagay ça yo gen besoin bagay pays, OK, pour allez, de mèsi Dieu. So yeah, guys, let's see vlog là. Okay. Oh my God, guys. Mwen nan la oui là, OK? So, mwen te vin fè cheveux a, jom te di nou an, fè plimzye tout bagay. So, nou konen jodi dimanche, bagay sa ou fè, mais, OK? So, mwen oblige, mwen jwen nan pil bagay ki fè, men kote mwen kon fè cheveux nan ti dam ki kon fè cheveux nan pa la son lot moun mwen jwen, li pa même fè cheveux a bien, mwen pa même fè cheveux moun yo bien, même tout pa rete. OK, kote pou mwen fè plimzye nan fè, men. So m'oblige fè market samedi dimanche seulement. M'pa jwen cremasta, guys, m'pa jwen chocolat. OK, m'oblige acheter ça, l'autre petit bagay m'dege pou m'te acheter. M'oblige acheter yo konnen la mwen nan route. Mwen pou aller la kalon. So seb nan rentre nan bagay la vin fè gaz. So yeah, and de mèsi Dieu veut, m'a obligé tourner, vin fè cheveux, parce que m'ka jwen ti dam nan de mèsi Dieu veut, nou kon deme lundi. So m'a journée de mèsi Dieu veut quand même, m'a bin fè cheveux a, fè plimzye a tout bagay, OK? So m'a fon sel vlog, m'a ba non sel vlog, OK? M'a ba non sel vlog, guys. So yeah, m'a pou le nouvel akay. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all. Guys, mwen la kay, guys. Mwen la kay. M'oblige vin la kay, guys, parce que ti mwen à l'école de mèsi Dieu veut. So m'oblige vini. En bagi ta penye, bagi ta fè zon mwen, bagi ta fè youn nan sa mne di mta fè, c'est mwen ki fè a fè. Mwen mette cheveux ya, mwen ki fè zon mwen, nou konen mwen fè ti bagay sa ou kont mwen. So mwen ki fè a fè, guys, bagi ta fè a ren. So yeah, but sa mne bezon yo. Mwen jwen yo, OK? Kem kote m jwen kremas la, guys. M jwen kremas la. M pa jwen chokolat. Kote m de chokolat, m pa lita ale nan sto sa. Bien kote m jwen kremas la. M te bezwen kremas la. Mwen jwen kremas la. OK? So, yeah. Pa mwen sa m pa jwen la koun ya. À la belle, guys. À la belle. On l'a fait la pluie, guys. OK?
La fait la pluie, nous venons en bas la pluie, guys. Whew. So, yeah. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. On we'll go, finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest, echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Le a gete rive sou mwen pwese kanjes. Le a gete rive sou mwen guys, mwen pwese mwen kan just pase bossa de yo, e pena de yo. Mwen gete pou mwen lan spray an yon mèm. Paske le a gete rive sou mwen la. Sinon kouy me. Ok, anale. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Oh, okay guys, so li la gete fin relet la dormi, ok? So me sa yi dem di manje matin. Man ti tout mwen mèm javem. De pou yi dem di manje bagay, fò manje l, ok? Fò manje l, se sa yi dem di manje guys. Marinade. Sa yi pa marinade do sa yi pati. Anyways, mba jen bitabou dan, mba jen ok, pizon, insufyan. Just manje kon sa. Like, but li goum, ok? Li goum. Nen mba bete. Ok sa? Mba fè de la. Yati mnou la gè l'école, ok? Oh my god, guys. Ti manje mnou fini. Oh, ça c'est manger manm de fè mwen, guys. On t'a buni, hein? Du blanc sauce poule. Boy, sauce pa Congo, vet. Et ten fin bwe sauce planet, guys. Wè li kite gen pa ou mwen. Mete ti fè la dan. A give us la. Wap manje ten. Wap manje. Wap kon fit baye toujou. Ki manje a fini, guys. Kou nyam ba nou fè manje la. Go. Ok guys, so gete fin be guys. Jan nou kare. Gete fin be, tout ti moun gete fin be.
sa kap dormi ap dormi, sa kap ka l'ekol ap ka l'ekol. E lem blye se wa l'ekol de mèsi Dieu. So, yeah. Me fin me guys. So, mwen dormi. So, avan dormi mwen bo ti ba la. Ok. Mwen vreman remen guys. Paske li tan kou yon kremas. Ok. Oh. Mi tan kon kremas bat li pa yon kremas. Mwen pat de kremas. Aswe ya. Sa ban plis koule. La voye m Jamaik pi rapide. La voye m Jamaik pi rapide guys. Ah. Vraiment aimé ça. Ok. Moi vraiment aimé ça. La boîte de Jamaïque. Plus rapide. Crème ça m'a caressé toujours. Chaque soir, je me donne un bon bagage. Chaque soir, avant de dormir, un bon bagage. Laissez pas bien. Par contre, je me donne couler. Chaque soir, avant de dormir, un bon bagage pour me prendre un petit couler. Peut-être mon petit Jean légère. Pour m'aller Jamaïque. Peut-être mon petit Jean léger. Oui, oui, mais la tête, mon petit Jean léger. Les pieds, mon petit Jean léger. Ok? Je fais son mode douche là. Ouais. Mal dodo. Mal bien dodo. Ok. Vous voyez un peu stress aller. D'abord qu'on s'en retire un peu stress. Pas boire un peu, pas boire pour me sonner, mais boire pour la contingent. Déjà, on va l'école de mèsi Dieu, so yeah. L'école de mèsi Dieu, that's why I'm happy. But si we can take it arrivé, we can presque arrivé anyways. Si we can take it arrivé là, en ce moment, t'as boué, juste les joues. Oh ouais. Okay guys. Hey guys. So, Mommy, 1, 2, 3, 4, 5. yeah. Je dis là, guys, je vais lever grand matin, je vais mettre mon l'école. So, nous allons capoter pour nous, ok? So, je vais mettre mon l'école, guys. So, c'est dans une chercher. Moi, je vais régler un bagage. Moi, je vais finir régler. Je vais aller la caille, moi, ok? So, yeah, je vais parler ensemble avec nous. Okay, so bala kay mwen kounya guys. Yeah, maman al travay. Vin nan bare maman. Maman al travay. Mi ta fini lisan dapre gli akounya min kay sem nan. Apre sa pou mali la kay mwen. So maman al travay, maman boko vin. Depi afay maman ap travay, sa fè nou pare maman nan video atou guys. Maman ap travay. Nan lem te vin nan, e pat nan le maman pa al travay. Maman al travay. Lel pa al travay, just ap régler l'autre bagage parce que yo pour move, ok? So ça fait nous parler maman. So c'est non nous connaissons notre timide, lui même il pas fit de caméra. So yeah guys, and yeah, at least nous connaissons déjà. Oh yeah, qu'on a m'a préparé pour me geta aller là, pour me geta al joindre Timon yo. Ok, so
Okay guys, so well, mwen la kay mwen kounya. Okay. Whew. Ma pen rive la guys. So, ti mwen preske la ge l'école, kounya mwen li midi, combien preske ine? Ti mwen preske la ge l'école. So yeah. Mwen nan ti mwen li l'école and then mwen fè lot bagay. I don't know, mba konen. Mba konen sa mwen fè la. But yeah, bon konen. So, est-ce que mwen nou kremas mwen achete a? Non. Mwen nou kremas la mwen achete avan ya. Mwen nou kremas la. Paske mwen mette la, malwe la dan. Ok, sa se kremas la. Ok. Mwen tan gen nou tan babre kremas, guys. Mwen bakon depi ki le mwen babre kremas. Ok, so mwen achete yon bouteille kremas. So, bouteille kremas sa nou yon paye $30. Hey! $30, but it's okay, parce que si m dapre $30 mal nan store, m pa tap ka achete bagay pou m fe kremas sa, ok? But m ga bi enjoy me, yep. Well, bi enjoy me. Ok, so si m ko eten apre kremas sa pasen, parce que eten kon kremas top. Eten kon kremas top, ese m se kremas sa, parce que si ga m sa kon kremas top, apre kremas sa pasen. Ok guys, so guys, mwen fon ti spaghetti la guys pou ti moun yo. Ok, nou konen ti moun yo sote kon fon ba ou manje. So, yeah. And sa si hot dog gen la. Hot dog bi hot dog ba konen. Gen la pou mal fe spaghetti ya. Pe sa si spaghetti ya. Mal fe spaghetti pou yo. Ok. Ti spaghetti a fini guys. Ok, well manje. Bien goût. Bien bon. Ok. Li bon lè la? Li bon maman? Yep. Bien goût, bien bon. Ok. Yeah, li bon? Ok.